Jisu Khristo hingmo no chung sa ye khnalai nai. Khe English bai khe hingphi ou Jesus Christ, khe Hindi bai khe Yeshu Masih. Khe Jisu Khristo hingmo le kha chung sing khe Greek kau bai se. Jisu hingmo khebu kthar khenaiha, Khristo hingmo khebu tuikhouhnaiha hing se, anointed one hing English bai khe hingphi ou. Khe tini ni kautma khe Jisu Khristo le sbo phi hingmo dei khe chung sa ye khnalai nai. Chung Bible rao pho gbangma nuhphi ou. Adaha brouh khe sa ou Jisu Khristo le Isor ya, prophecy se, duari se hing ye sa ou. Ada brouh khebu Jisu Khristo le Isor ni bsa se hing saphi ou. Adaha brouh khebu bung le Jisu Khristo ni messenger, sorgo ni chi messenger hoihmo brouh se hing ye saphi ou. Hing khe chung Bible wo chung taoh wo pore khnalai nai. Philippi soima bukchok 2, mtang 7 ching yo, 10, 11 wo soimo tong ou. Porelai na. Are ong mi, nougkha sahka wo tongnai, purthima wo tongnai, akhe ha bising yo tongnai jeba ong pho, bung no klái ye ma khlumpai nai se, hing ye sa ou. Akhe boro le saphi tong ou, Jisu Khristo no se purthimbi yo tongnaima youngsa kuhsa toru lota, tui bsing yo young tongnaima, hing khe sorgo wo tongnaima pho, joto brouh pho se bung no klái ye ma khlumphai nai se, hing ye saphi tong ou Jisu Khristo no se. Akhe tola wo porphi nai phi na chung, mtang 11 wo. Akhe joto brouh se Jisu Khristo no Chubagra hing ye ma kose phrungpai nai se. Akhe bini Mpha Isor ni chumari no sa nai. Khe boro saphi tongnang kha, Jisu Khristo no Chubagra hing ye joto se kuare puse nai nang nai hing ye sa ou. Khe Jisu Khristo se Chubagra, Chubagra hingmo le tma phi kchu wo tongnaiha bagra hing se. Purthimbi tongnai pho ongthou, tui bsing yo tongnai pho ongthou, sorgo tongnai pho ongthou, bung se bagra hing se ong ha. Khe abo are chung kha chung sing khe chung, Jisu Khristo le duari ya. Jisu Khristo le Chubagra se, Chubagra hingmo chung smai kta wo nai sing khe Kchusoyang hing se. English bai khe Lord hing ou, God hing ou. Mannang Isor, Raja hing se. Khe taoh wo Raja chung taoh wo chung si ye tong ou Christmas souhphai ye tong ha. Chini December 25 wo le 25 tarik kekhouh kebama sal wo le chung celebration Christmas ni khema ong ye tong ha. Ada brouh le advance Christmas pho no chápai nang na. Akhe chung nuh ou, Jisu Khristo taoh wo Mary ni houhsing yo se ta souhsa ye tong ha. Bung achaima ye tong ha, khe bung achaiphaimo le tma phi incarnation hing ou. Isor ong tong daoh ye se, keha mnusu pho pap ching brouh tuikhouhmai yamo ni karon se bung phai ye, bini bsa bung banangmo, bini saohmul dei khe banangmo brouh no se, bung mai yamo ni karon wo se tuikhouh ni hing ye bung phai mi se. Hing khe abo phaimo no chung choi nai sing khe bung le Isor hing chung si ou. Chung John Gospel bukchok 1, mtang 7, 8mo chung pore nai sing khe chung nuh ou, chung porelai nai. Brekhe aboro le saphi tong. Aro wo chung kau khnathao mara chung nuh ou, chung porelai na. Johon soimo bukchok 1, bukchok 1, mtang 1 se je gothoimo se chung porelai nai. Ro sa ou, yaphang phuh wo kau tong ou, abo kau le Isor bai se tong ou. Akhe abo kau no Isor. Abo kau le sbo phi Jisu Khristo se. Hing khe abo kau no Isor tong khe Jisu Khristo no Isor hing ye sa ye tong ou. Khe chung tma Jisu Khristo le duari se, Jisu Khristo le angel se, Jisu Khristo le tuikhouh ni phai mi se, Jisu Khristo le messenger se chung sa, brekhe sa nang phi tong. Himba ro wo se tong ou, yaphang phuh wo se Jisu le tong ou. Abo Jisu no Isor hing ye sa tong ou. Khe ro chung tola pore phi nai. Joto manoi se bini deing yo chápai mi se. Jeba manoi chápaimo bung no khui ye le chámai ya, hing sa ou. Jisu Khristo ni yak dei khe se purthimbi bung taoh ou, mnusu no taoh ou, youngsa kaohsa no taoh ou, chung ro nuh ou, chung nuh ou, bini yak dei khe se lo ha. Banangpaimo, taohpaimo hing chung si ou. Ami Jisu Khristo Isor hing chung nuh ou. Khe ro chung tere tola pore phi nai, nai phi nai, brekhe saphi tong. Bung le, hing sa ou. Bung le purthimbi yo se tongphai ha. Purthimbi le bini deing yo chari yagmo pho, purthimbi bung no sningsao ya. Bung le sasaoh ni nouh brouh rao ni thing yo se phai ou. Boro sa ou, Jisu Khristo le sorgo tong phuh wo purthimbi poila yaphang yarung ching yo bung mnusu no taoh ou. Khe abo khatungsung maya ongmo ni karon wo mnusu bini bsa rao no, human being rao no maya ongmo ni karon se purthimbi yo phai ye, mnusu ni saohmul dei khe ong ye. Himba keha ni mpha bai mai mi ya, bo le Phola Kthar bai achai mi se chung Bible wo nuh ou. Khe bung phai ye se bini nouh brouh, bini family ni thing yo bung phai mi se purthimbi yo. Khe brouh gbangma se bung no sning sao ya. Bung le sning ye tong ou. Khe chung brouh gbangma se chini mpha phai tongmo no bung no sning ya khe bung bsa khaphang sa nai. Chung choung ye nai na. Chung purthimbi khaoh bai pho chung choung ye nai sing khe, mpha ni je bsa palao ye hingmo mpha phrung ye, kam tang ye, tang ye rang khe poicha tuisa ye, lekha phrungmo bsa, doctor kaimo bsa, bini mpha se doctor nouh wo thanng ha. Bini bsala se bung no cheh ya ong tong sing khe, bung no sning ya ong tong sing khe, mpha bsa kha sa nai. Abo dei khe Jisu Khristo pho chung no taohmo sorgo ni ching yo bung purthimbi phai ha. Chung no kara ri ni, chung no tuikhouh ni phai ha, chung bung no sning ya. Bung no sapheh ye, kulpheh ye, ong ye tong sing khe bsa bung chah ya ong nai. Phai di ar mi. Taoh wo ni somoi yo le Jisu Khristo bung phai ya naima bung saphai ye tong ha. Bung no chung sninglai sna, chini Bru tongnai, Mizoram wo tongnai, Tripura wo tongnai, Assam wo tongnai, Bangladesh wo tongnai, tre tre zaga wo tongnai chini Bru rao pho. Chini kaugboima no chung sning sing khe se, kaugboima no chung lama hing sing khe se chini chámo lama development phai nai. Mnusu le chung chámo lama wo hing ya ong tong sing khe, chini lama thaohmo tong ou. Himba chámo lama wo hing sing khe chung churuh churuh khe step by step ong ye thanng ou takhu rao. Ami chung boro chung nuh ye sninglai na. Boro chung porlai phi na. Are pho bung no le lasao ye, bini mmung no khathoinai suh no le Isor ni bsa rao ongmai yag nai yakmar ri ha. Bahai mthoi ni deing yo ya, brouh ni choungmo dei pho ong ya, himba Isor ni choungmo dei khe achainai rao se ong nai hing sa ou. Ami chung bodei kaham lama hing ya nai le brekhe ongphi ya nai. Nini talent rungmo bai pho ong ya, nung lekha krung ongmo bai pho ongmai ya, nung nouhkhong chámai bai pho ongmai ya, himba bo le khathoimo bai. Chung kaham lama le poicha bai pho pailamai nai kroi, dhon sompoti bai pailamai nai kroi, akol hamai paimai nai kroi, himba Khristo no khathoimo bai. Nini bkha no transform, achai kta ongmo bai se chung ong nai. Ami achai kta ong ye Khristo no mainai rao le Isor ni bsa hing se nuh ha. Abo ni Isor ni bsa ongnai rao le tma ongphi nai, bini khe sakhi chung bahcha nai se, bini khe chung samung tang nai se, takhu rao. Chung chounglai na. Jisu Khristo le chung taibo wo sapai tha, bung se Isor, bung se purthimbi taohnaiha, bung se nung no bo snamnaiha, bini saohmul dei khe nung no snam se bung. Khe nini saohmul dei khe bung snam phi tong se nung bung no sning ya tong sing khe, nung Isor gotheh ya ong song ha. Ang bai ye chung boro sa ou, bini deing ye chung no le chari yag mi. Phola bai khe ye harpu ni ha no la ye taoh ye, bini phola chung no phuh khe suhsing ye mtham se takhu rao. Ami chung le bung no khathoi sing khe bo chung sorgo thanng nai. Bung no khathoi ya ong tong sing khe bo Lucifer tang dera naiha, Isor no kauphi sa naiha, Isor ni kau dei khe tong ya ha ni norok zaga se thanng nai. Ami chung takhu rao chini Christmas sampha ha. Phai di achai ktanglai sna. Phai di chini akol rao no sláilai sna. Ami Jisu Khristo le tuikhouhnaiha se. Bini mmung le Jisu Khristo hingmo le anointed one. Chung no su ye kthar khe naiha hing se. Ami kthar onglai sna chung tini yo. Bo Christmas no chung kthar khe bajulai sna. Khakchang ha, bo joto video nainai rao no. Bo video nainai rao nuh sing khe, subscribe khelai di, khe, abo bell no tring khe tanglai di. Ang nono khakchang ha.